algo muy válido, que pensé que el llamado era para el país Muy completo. válido. Sí confirmo acá que son ciudades específicas. Santo Domingo, tenemos a Santo Domingo, el distrito, o sea, el distrito, San Cristóbal y Peravia, así como la ribera del río Nizao. Sobre todo en el sector público, y se le hacía el llamado al sector empresarial en sentido general, que tomaran como recomendación pues la posibilidad de cerrar en esos lugares. Nosotros acá en San Francisco y en la provincia ha estado lloviendo, ha estado cayendo agua, han estado cayendo aguaceros. Ayer cayó